Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík, 12 mac, 2024. Aziya robibaror hóbor. Yíanttún ekkán hóbor yían óilde kissú Bangladecór midiya ókkole Rohingya ókkolottún riport loiyé dé riportor hóbor. Yíanor mazé foila cúrut heding or mazé lekédde Rohingya ókkole de asé nizor wotónor mazé wafes zaiba faribó dé héndilla ekkán de asé taráttun acá dahá zar. Mani kella buli hoilé ziyán ekkán de asé ICC court-ottún military general Min Aung Hlaing olla de asé ziyán ekkán riport tuillé hítare de asé arrest goríbolla buli hoiyaré. Zibá de asé genocider, zibá military general Min Aung Hlaing asé, híbare dóri felaibólla buli hoiyaré ziyán ICC court-or torfóttun zibá de asé dhoóñr zimmadar, zibá de asé Korim Khan Bangladecór sorzominor mazé aiyaré riport ókkol lonor baade, Rohingya ókkolottún fusár gorónor baade, Rohingya ókkolore de asé genocide goijjé dé híyan, maijjé dé, dóijje dé híyan, gura fuain ókkol mari felaiyé dé híyan, maiyafuain ókkolore rape goijjé dé híyan, bura manúic ókkolore de asé mani mari felaiyé dé híyan, tóile gór duar sáraiyaré mani decóttun niyalai diyé dé híyan. Tóile házar házar manúic ókkol de asé mari felaiyé, lak lak manúic ókkol de asé gór sára tor sára goríyaré Bangladecór zominor mazé foóñsai diyé. Tóile cót cót fara ókkol de asé furai di felaiyé, military Min Aung Hlaing or zoriya de asé ki óiye? Mani ham híyan de asé óiye, ar kissú Mog ókkole de asé military re sáñt diyaré de asé ki goijjé, Rohingya ókkolore de asé decóttun niyalai diyé. Tóile céc foijjonto aiyaré 2024 or mazé ham halot de asé yían foida ói aiccé. Tóile Rohingya ókkolor torfóttun de asé riportar ókkolore zanaiyé dé motafek Rohingya ókkole hoódde ki en hoilé añára de asé military general Min Aung Hlaing ore de asé ziyán arrest goríbolla buli de asé elannama court or mazé tuli diyé, híyan court ot toratorittú toratori faisala niyolibolla añára fura duniyare de asé request gorír hén hoiyaré de asé Rohingya ókkolor torfóttun hoiyé. Aró de asé zibá ICC court or bodda zimmadar zibá de asé Bangladecór zominor mazé aiyaré riport ókkol loiyaré riport tuli diyé dé híyanor mazé hé Korim Khan hoódde híbare de asé Rohingya ókkolor public or torfóttun de asé beca beci de asé cúkuriya zanaiyé, mani añárattún hoibbar cúkuriya goríbar de asé ki nái hót nái. Hén hoiyaré de asé Rohingya ókkolor torfóttun hoiyé. Tóile zaga zaga de asé héndilla Bangladecór riport ókkole de asé, riportar ókkole zehón Rohingya ókkolottú zehón riport loiyé, riportar ókkole de asé hotá iín de asé saf gorí Rohingya ókkole zanai diyé ki hén hoilé añárattú ekkán de asé dilor mazé ziyán ekkán acá asé, acá yían de asé hámaka furon óibo, añárar de asé repatriation óibo, híbare zodi dóri felat dóite gile. Haré, military general Min Aung Hlaing zibá de asé genocider or de asé zimmadar, main zimmadar, añárar de asé genocide gorá faiyé dé military general Min Aung Hlaing e. Híballa ziyán de asé ICC court or mazé riport goijjé, riport híyan motafek zodi híbare dóri felat dóite gile añára de asé beca beci ki añára cúkuriya zanair haré, Korim Khan ore de asé beca beci cúkuriya zanair Rohingyar pokkóttun. Ar zodi híbare dóri felat dóile añárar decor mazé añára hók loiyaré zai faijjum de, yían ekkán de asé añárattú dilor mazé de asé ki dahá zar, acá dahá zar en hoiyaré Rohingya ókkolor torfóttun de asé saf gorí riportar ókkolore de asé riport diyé. Aró de asé nisottún Rohingya ókkolor torfóttun hoódde añára ziyán añárar wotónore de asé felaiyaré aiyí goi híyan de asé añára wotónor zate ziyán ekkán muhábbot asé híyan añára de asé aijjó dilottún ki gorí no farir, niyalai no farir, añárattún de asé híyan dilor mazé zagi zagi de asé táigiyé goi. Yíanttún aró Rohingyar neta ókkolottú zehón hotá hín, e newsar ókkole zehón fusár goijjé, hítara yó de asé juab diyé dé, keén hoilé añárar zodi niyai bisar gán zodi añára faidde óite gile añárar wafesi gán óibo, añárar repatriation óibo. Ar zodi adalotor mukamuki gorí faridde óite gile hámaka bisar ódde óile añára de asé añára repatriation óibo de yían acá gorí, hén hoiyaré héndilla head mazi ókkol, héndilla de asé neta ókkole yó de asé riport yían héndilla diyé. Diba añárar zibá Arakan Rohingya Society for Peace Human Rights asé chairman Doctor zibá Zubair sáb asé, híbattún zehón fusár goijjé, híbaye hoódde Bormar zibá junta prodán, zibá president Min Aung Hlaing asé, ehón híba military dhoóñr zibá general Min Aung Hlaing híba de asé ehón bortomane president ó. Tóile hé president híbare zodi dóra bái faredde óite gile adalotot zodi rai gúcona yían zodi aiyé dé óile añára de asé hámaka añárar hókkan añára faiyum, añárar bisar zodi añára faidde óite gile añára wafes ói faijjum, en hoór. Tóile aró Doctor Zubairor torfóttun de asé zibá Koushali Korim Khan asé, híbare de asé beca beci cúkuriya zanaiyé, híbaye aró nisottú lekédde. Tóile híbare zodi dóra zadde óile, military Min Aung Hlaing ore zodi dóri feledde óile, dóri ar zodi adalotor mukamuki gorí faredde óile, tóile fura Bormar de asé zeduggún public asé, ítara bekkúne cánti faibo, hén hoiyaré de asé Doctor Zubairor torfóttun hoiyé. Íbaye aró hoódde Miya Online hoóde íba zettór gobdar óibo goi, zettór gobdar óibo, zodi híbare zodi dóribar, dóri fela fadde óile fura duniyaye zodi support diyar zodi dóredde óile, híbar gobdari híyan de asé honókkan no háribo, híbattú hámaka de asé adalotor mazé juab diya foribó, juab diyar zodi adalotor mukámuki gorí faredde óite gele añárar hókkan de asé añára faiyaré añára wafis íkan de faijjum, wafis ói faijjum. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.